Hello, morning everyone. How are you all? I hope you are safe at your places and I'm great thankful to all of you that you all responded to my this calligraphy session. Uh, I have received a huge amount of responses from all over India and even out of India. So thank you guys for responding me. And since the responses are more they are more than 500, so we just decided to have a WhatsApp based course instead of having that online session, because it will be more difficult for having an online session for a huge amount of pupils. So we just shifted to a video based course. So we'll just record a video, and you just need to see the video, you need to practice it and just click a picture of what you have drawn or practice, and just need to send that to me personally. And myself is Ruchita Kanani. I'll be faculty for your next 8 day session. Okay, so now chalo we'll start with calligraphy. Now calligraphy, the word calligraphy is a Greek word, and it means beautiful writing. Calli means beautiful and graphy means writing, so calligraphy means beautiful writing. Okay, and calligraphy is very useful in today's times, because you can use it for your greeting cards. Okay, and you can use it for your project works. You can use it for your invitations. You can save a lot of money, and plus it is a very cheapest course. You don't require a huge invest a huge amount of money to learn this calligraphy. So let's begin with the basic things. We'll just learn see, this calligraphy course is for beginners. Okay, it's just for beginners. And this session, in 8 day session, we are going to learn about how we can write calligraphy beautifully without using a calligraphy pen or a brush pen, or you don't require such things. Just with a normal ball pen or a gel pen, you can write calligraphy very beautifully. So we are going to learn this only. So let's start with the basic strokes. Just grab your scale and pencil. Have a we'll just have a basic slanting lines. So this will be your base for your strokes. If you don't want to, you can just skip this part. So start with just drawing a simple basic slanting line. See, calligraphy is basically, see, how much slant you can go, it will be more beautiful, it will look more beautiful. The more the slant, the more the beautiful. लेकिन इतना भी slant नहीं करना है कि वो लेटर लगे कि वो लेटर से हो रहा है. So इतना भी slant मत जाओ, लेकिन हाँ, the more the slant, the more beautiful the letters would be looking. Okay, so I just draw slant lines. So this could be a base for your strokes. Okay, and let's start with day one. Today we will be learning about strokes. Okay, the first thing we have to learn is the strokes. Now let's start with a thin stroke. Let's start with a thin stroke. Okay, you just need to have a thin stroke, a thin slanting line from up till down, from up till down. Okay, see, try to maintain the same distance
Okay. You can go for a single line also. See, I'm taking double line because it will be more clear to you, because I'm using a camera. So you can go with a single line also, just a slanting single strokes, nothing else. Okay, just try to practice this uh, like 2 to 3 lines. Okay, then we'll go with a thick stroke. Now we'll go with a thick stroke. Okay, again you just need to draw a slanting line, then you have to double it and just fill that double line. This is nothing but a thick stroke. Okay, I'll show you once again. One slanting line, parallel to that another one slanting line, and just fill it. Okay, this becomes your thick stroke. एक स्लैंटिंग लाइन लेना है, उसके साथ में और एक स्लैंटिंग लाइन करना है एंड उसको फिल कर दो. Okay, you can go for a single line also, just 2 parallel lines and color it. Okay, सी एक चीज़ ध्यान में रखना है, यू हैव टू कीप वन थिंग इन योर माइंड, ये ज़्यादा थिक नहीं होना चाहिए और ज़्यादा थिन भी नहीं होना चाहिए. ओके, ऐसे नहीं कि आपने इतना पतला कर दिया या फिर इतना मोटा कर दिया और उसको ऐसे फील कर दिया. नो नो. ओके, उसकी मेंटेन करो, एक थिकनेस उसकी मेंटेन करो. ओके, ट्राई टू मेंटेन द थिकनेस. और थिकनेस कैसे आएगी? व्हेन यू कीप ऑन प्रैक्टिसिंग इट, तो वो थिकनेस अपने आप आ जाएगी. ओके, एक लेवल की थिकनेस आ जाएगी. सो यू नीड अ लॉट ऑफ प्रैक्टिस इन दिस. ओके, so see, whatever strokes I am teaching you, you should practice it at least 2 to 3 lines. Okay, तो ही वो आपका हाथ बैठेगा उसके ऊपर. ठीक है, see, the more you practice, the more beautiful you will be able to write this. Okay, now next we'll go with an undertone. Okay, next we'll go with an undertone. Now again you have to take a slanting line, just turn and up. Okay, I'll show you once again. A slanting line, take a turn and move upward. Okay, see, your arrow should go like this. Okay, try to maintain this like this. Okay, and you need to thick this stroke. Okay, color this. This becomes your undertone. Okay, I'll show you once again. See, I am showing you by taking 2 lines. You can take just a single line also, because I am using a camera. So the more, the bigger I write, the more it will be clear to you. So I'll show you once again. Take a slanting line, take a turn and move upward. Okay, and you need to thick this part. Okay, and just fill that part. This becomes your undertone. Okay, see, the linings, joinings
कैसे करना है वो ध्यान में रखना है। सी यहाँ से थिक है, यहाँ से थिन होते जा रहा है, वो चीज़ ध्यान में रखनी है, अदरवाइज़ वो ब्यूटीफुल नहीं लगेगा। ओके, एंड अनदर थिंग, ये फिल करने का जो पार्ट है, कलर इट वेरी प्रॉपरली। ऐसे नहीं कि एक जगह पे ज़्यादा डार्क कर दिया, एक जगह पे लाइट कर दिया। अगर इफ़ यू आर यूजिंग पेंसिल, सो ये चीज़ हो सकती है दैट यू आर डार्किंग फ्रॉम वन पार्ट एंड अदर पार्ट वो कम डार्क कर दिया। सो अवॉइड दोज थिंग्स। ओके, fill it properly, no space should be left out. Okay, so this becomes your undertone. Okay, now next stroke we'll learn about overtone. Next stroke we'll learn about overtone. Okay, now overtone again same, but now you have to go upward, a slanting line upward. Okay, move upward, take a turn and come back down. Okay, you should go upward. I'll show you once again. Upward, take a turn and come back down. Okay, now you have to color this part, thicken this part. Okay, you have to thick this part and color it. Okay, I'll show you once again. Go up, take a turn and come back down. Try to keep it slanting. Okay, and double this. Okay, ऐसे स्ट्रेट मत लिखो, दिस इज रॉन्ग. ओके, इट शुड बी स्लैंटिंग. इवन दिस थिंग ऐसे मत करो. नो, दिस इज रॉन्ग. Calligraphy is about slant. Okay, the more the slant, the more it looks good. Okay, so keep the small things in your mind. Okay, while practicing. Okay, chalo. So now we'll take another stroke, and that is ascender stroke. Ascender stroke. Okay, for this you have to just take a small turn and then come back down. Okay, just a small turn and come back down, and you need to double this part. Okay, you need to double this part. Okay, slant and double this part. Okay, and once you are doubled, you need to color it. Okay, once you have doubled, you need to color it. Don't keep it blank. Okay, it will not look good. You need to color it. Color should be proper. Okay, these are called as ascender strokes. Okay, these are called as ascender strokes. See, you need to practice each and every stroke for at least 10 times. Okay, practice each strokes at least 10 times, or till you don't get a satisfied stroke. Okay, जब तक आपको satisfaction नहीं मिल रहा है कि ये मेरा stroke अच्छा नहीं आया है, तो then you need to practice it. Okay, and yeah, everything should be in slanting. इसको भी ऐसे straight नहीं लिखना है. Okay, it should be a slanting. Okay, chalo. Now we'll go for another stroke, that is descender stroke. Descender stroke. Okay,
See, the strokes are very much important because this will be the base for your alphabets. जो आप alphabets सीखने वाले हो उसका बेस है. अगर ये स्ट्रोक आपको नहीं आएगा, ये स्ट्रोक में अगर आप कंफर्टेबल नहीं हो, वो डबलिंग वाला पार्ट, वो कलरिंग वाला पार्ट, वो स्लांट लाइन लेने वाला पार्ट, यू टर्न लेने वाला पार्ट, अगर इसमें आप कंफर्टेबल नहीं होगे तो यू विल बी नॉट एबल टू राइट योर अल्फ़ाबेट्स प्रॉपरली. ओके, वो ब्यूटीफुली आप उतना नहीं लिख पाओगे. ठीक है, सो जस्ट कॉन्सेंट्रेट ऑन योर स्ट्रोक्स. ओके, सो now we'll go for a descender stroke. Okay, we'll go for an descender stroke. Now it's also the same, but here you have to, it is just reverse of your ascender stroke. Okay, you have to move down a slanting line and take a slight curve. Okay, and you need to double this part. Okay, I'll show you again and fill the doubled part. Okay, I'll show you once again. Take a slanting line and a bit turn, and you need to double it. Okay, see, आप डबलिंग आपने अगर ये एक स्ट्रोक किया, ओके, दिस इज़ योर डिसेंडर स्ट्रोक. ठीक है, आप डबल लाइन आप अंदर से भी कर सकते हो, डबल लाइन आप बाहर से भी कर सकते हो. आपको जहाँ से कंफर्टेबल हो आप वहाँ से डबलिंग कर सकते हो. ओके, ठीक है, मैंने यहाँ से किया. आपको अगर बाहर से जम रहा है देन यू कैन गो फॉर बाहर वाला. ओके, सो आई एम गोइंग विथ द इनर पार्ट. आई एम डबलिंग फ्रॉम द इनर साइड. ओके, एंड color up. Okay, so this becomes your descender stroke. Again same, I'm repeating once again, slanting line and a slight curve. See, अब मैं बाहर से लेके दिखा रही हूँ. I am taking a double line from outside. Okay, सी देर इज़ नो डिफरेंस. आप अगर अंदर से लोगे बाहर से लोगे उसमें कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं आता है. सो इट्स बेसिकली अप टू यू. आप जहाँ पे कंफर्टेबल हो वहाँ से आप डबलिंग कर सकते हो. एंड वंस यू हैव डबल इट यू नीड टू कलर दैट. ओके, एंड जॉइनिंग्स पे ध्यान दो. जहाँ पे टर्न्स हो रहा है वहाँ पे कलरिंग थिन होते जा रही है वहाँ पे. ठीक है, तो वो चीज़ें ध्यान रखो. अब यहाँ पे आप देखोगे, सो इफ़ यू सी, देखो यहाँ पे थिक है, यहाँ पे थिन हो जा रही है. सेम है, यहाँ पे थिक है, यहाँ पे थिन हो जाए. जहाँ पे टर्न्स आते हैं वहाँ पे आपको लाइंस जॉइन करनी रहती है तो वहाँ पे थिन हो जाना है. ओके, अगेन वन थिंग यू हैव टू कीप इन माइंड, ऐसे नहीं करना है आपको. ओके, दिस इज स्ट्रॉन्ग, इट शुड बी इन अ स्लांटिंग. ओके, आपको ऐसे ही जाना है. ओके, नीचे से ऊपर नहीं, ऊपर से नीचे, वो बेटर रहेगा. ओके, ठीक है, चलो. नाउ वी हैव डन विद द स्ट्रोक्स. ओके, ये स्ट्रोक्स आपका बेस है. फर्स्ट वन वाज थिन स्ट्रोक. थिन स्ट्रोक में कुछ नहीं है, जस्ट अ सिंगल स्लांटिंग लाइंस. ओके, देन सेकेंड वन वाज थिक स्ट्रोक. थिक स्ट्रोक्स में कुछ नहीं है, हमको दो स्लांट लाइन एक साथ बनानी है एकदम बाजू बाजू में और उसको कलर करना. ओके, वी हैव टू प्रिपेयर टू पैरेलल स्लांटिंग लाइंस एंड यू हैव टू कलर इट. वन थिंग यू नीड टू कीप इन योर माइंड इज़ दैट उसकी थिकनेस सेम रखो. ओके, ऐसे नहीं एक मोटा कर दिया, एक पतला कर दिया, ज़्यादा पतला कर दिया, ज़्यादा मोटा कर दिया. नो, एक स्पेसिफाइड डिस्टेंस रखो. ओके, देन वी लर्न अबाउट अंडरटर्न. अंडरटर्न इज़ नथिंग लाइक अ यू. ऊपर से नीचे आओ, टेक अ टर्न एंड गो बैक अगेन. ओके, एंड जो फोर्थ स्ट्रोक है उसको थिक करो एंड उसको कलर करो. ओके, बट इट शुड नॉट बी स्ट्रेट. ओके, वो स्लांट में होना चाहिए. ओके, एंड यू शुड प्रैक्टिस ईच एंड एवरी स्ट्रोक एटलीस्ट फॉर 10 टाइम्स, तो ही आपको वो आएगा अच्छे से. ओके, नेक्स्ट वॉज ओवरटर्न. ओवरटर्न सेम है, इट्स जस्ट अ रिवर्स ऑफ अंडरटर्न. हमको नीचे से ऊपर जाना है, टेक अ टर्न एंड कम बैक डाउन, एंड यू नीड टू
color this part. Okay, just keep these things in your mind. Okay, जहाँ पे टन हो रहा है वहाँ पे थिकनेस देखो कम होते जा रही है. ओके, सो आपको ऐसे नहीं लगना चाहिए. ओके, सी आई विल शो यू. अगर आप अंडर टर्न ओवर टर्न कर रहे हो तो उसकी थिकनेस ऐसे नहीं होनी चाहिए. एंड यू आर कलरिंग दिस पार्ट. ओके, दिस इज़ रॉन्ग. ये थिकनेस नहीं होनी चाहिए. ये चीज़ देखो यहाँ से ऐसे नहीं होने चाहिए. दिस शुड नॉट बी टू ब्रॉड. ओके, सो कीप दिस थिंग्स इन योर माइंड. सी आई एम एक एक स्ट्रोक पे मैं बहुत ज़्यादा एम्फोसाइज करके बता रही हूँ क्योंकि आप लोग ये सिली मिस्टेक्स ना करो. ओके, सो मैं छोटी छोटी चीज़ें बहुत अच्छे से समझा रही हूँ. ओके, सो नाउ विल स्टार्ट विथ next stroke, that is an oval. Okay, we'll start with an oval stroke. ओवल के लिए एक डायरेक्शन याद रखो. फर्स्ट यू हैव टू गो डाउन. ओके, देन यू हैव टू मूव अप. ओके, ये चीज़, ये डायरेक्शन ध्यान में रखो. ओके, सो विल मूव डाउन फर्स्ट and then take a turn and move back again and join it. Okay, this will be your oval shape. Okay, come back down and move back again, and it should be in a slanting, and you should color this. Okay, you should double this part. Okay, the front part. See, this becomes your oval. Okay, see, if you're going this way, okay, then you need to color this part. Okay, so avoid this, you go for this one only. Okay, take an over and color this part. Okay, okay, this was just a simple oval, or you can see it is bit oval shape, right? And you need to color this part. Once again you need to focus on your coloring and your joining, your doubling part. Okay, you should keep that in your mind. Okay, so these were the basic strokes. Okay, now we'll just take a letter which is based on oval. Okay, we'll just take one letter for today. We'll start with A. For writing alphabet A, you need to draw an oval. Okay, you need to draw an oval, then you need to take a stroke and a turn and double this part. Okay, so this becomes your first alphabet A in your calligraphy. And of course you can draw a line over here if you want. It becomes your connectivity that we will be learning further. You can skip this line, or if you want you can add this line. It's all up to you. Okay, I'll show you once again. See, take an oval. Okay, a bit slant, then a stroke and a turn. Thick the stroke and the oval part. See, calligraphy requires a lot of patience. See, if you'll hurry up, you'll not be able to have that beautiful letters. Okay, if you'll be going slow, steady, carefully, without any disturbance, then 100% you are going to have a very beautiful writing. And this calligraphy won't only help you to write this writings very beautifully, but it will improve your handwriting also. Okay, so have patience, write your calligraphy, practice this very
patiently, okay, without any disturbance. ऐसे नहीं कि जल्दी जल्दी कर दिया, जल्दी जल्दी में ऐसे हो गया वैसे हो गया, तो फिर वो रिज़ल्ट अच्छा नहीं मिलेगा आपको, ठीक है. सी हाउ ब्यूटीफुल इट्स लुकिंग, राइट. सो अगर आपको अच्छा करना है, देन यू शुड हैव सम पेशेंस, ओके. आई विल शो यू वंस अगेन द ए, ओके, एंड you need to practice it 10 times, okay. One more time I'll show you. You have to take an oval. See, you need to write it in a one line, or you can go for 2 lines, okay, but don't go for more than 2 lines. 2 lines is the limit. Don't go more than 2 lines, it will not look good, okay. So 2 लाइन लेके लिखते हो वो बस है, ठीक है. 1 लाइन में लिखो, 2 लाइन में लिखो, लेकिन 2 से ज़्यादा लाइन में मत जाना, ठीक है. ओवल शेप, a stroke, double it, and fill the doubling part. So this becomes your first alphabet, that is E. See how beautiful it is looking, right. And yeah, you can add a line over here, okay. See how beautiful it is looking. The more the slant you will go, the more good it will be looking, okay. So this was for today's session, okay. This was just for the today's part, that was Fox calligraphy day 1. We just did basic strokes, and then we just learned alphabet A. I hope you enjoyed my first session, and please do practice this 10 times at least, and click a picture and send to me personally, so that I can check it out, and I'll give you a feedback on that, if there is any mistake or if you want any improvement, and okay. And yeah, since this being a first day, you can use pencil, okay. If you are not comfortable with pen, you can use pencil for first 2 days, and then you can start using pen, okay. But if you are comfortable with pen, you can start directly with the pen, but it's advisable for first 2 days you use pencil, so that if any mistakes are been done, so you can rub it out, okay. But avoid doing mistake, avoid using your erasers, okay. And I hope you enjoyed. Please do practice, and your today's session gets over here. Thank you. Bye bye.